Pemirsa, habar selanjutnya datang dari warga Kelurahan Banua Anyar, Banjarmasin Timur, mendapat kunjungan calon wali kota Banjarmasin baisukan Minggu 25 Oktober 2020. Kedatangan Ibnu Sina ke Banua Anyar dalam rangka silaturahmi ini didampingi mantan Wakil Gubernur Kalimantan Selatan periode 2005-2010, Rosehan Nurbahri. Keduanya pun menyapa warga sembari membagikan masker. Warga Kelurahan Banua Anyar, Banjarmasin Timur mendapat kunjungan calon wali kota Banjarmasin Ibnu Sina baisukan Minggu 25 Oktober 2020. Kedatangan Ibnu Sina ke Banua Anyar dalam rangka silaturahmi ini didampingi mantan Wakil Gubernur Kalimantan Selatan periode 2005-2010, Rosehan Nurbahri. Keduanya pun menyapa warga sembari membagikan masker. Ganti. Iya, terima kasih. Nah, ini satu. Terima kasih. Terima kasih, ya. Dua. Pas banar, terima kasih, ya. Nanti, ya. Terima kasih. Ayo, Bang. Ya, oke. Antusias sambutan warga lantaran selawas 5 tahun Ibnu Sina memimpin Banjarmasin mendapat acungan jempol dari warga Banua Anyar dikarenakan sejumlah prestasi yang berhasil diraih menjadi bukti nyata bahwa pembangunan di Banjarmasin berjalan konsisten wan berkesinambungan. Kada hanya di sisi infrastruktur, namun jua pelayanan publik. Iya. Oke, sudah. Anggota DPRD Banjarmasin Rosehan Nurbahri wayah ditakuni Prima TV menyatakan, bila silaturahmi ini mendapat respon yang sangat bagus dari warga, sehingga Ibnu Sina kada sungkan dengan warga, begitu pula sebaliknya, karena warga merasa nyaman dengan kehadiran calon wali kota Banjarmasin ini. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan, warga Banua Anyar sangat bersahaja wan agamis, setiap urang nang datang akan disambut dengan baik, karena tamu adalah berkah. Maka Ibnu Sina pun dibawa untuk melihat kampung kami Banua Anyar. Selain mengimbau warga untuk memilih pasangan nomor urut 2, Ibnu Sina Arifin pada pemilu Banjarmasin tanggal 9 Desember mendatang, Rosehan Nurbahri jua mengingatkan warga untuk menjaga protokol kesehatan, yaitu memakai masker. Terkait kegiatan bagi-bagi masker di Banua Anyar nih, Pak. Oke. Hari ini saya menemani Pak Ibnu Sina ke kampung kami, Kampung Banua Anyar, bertemu bersilaturahmi dengan masyarakat sekaligus menerapkan protokol kesehatan. Jadi bagaimana kampung ini sehat, kampung ini kampung kuliner. Jadi kalau orang datang keluar masuk, yang datang sehat, yang keluar pun sehat. Oleh sebab itu hari ini tadi kita bagi masker, mudah-mudahan bermanfaat, dan masker tidak hanya dibagi tapi betul-betul dipasang sehingga manfaat dari masker itu untuk menjaga supaya jangan ada menyebarkan virus dan menerima virus. Terima kasih Pak Ibnu. Sama-sama. Sudah datang kepada kami. Alhamdulillah dapat makan katupat batumis. Banjarawin gitu. Banjarawin. Jadi kalau Tapi khas itu katupat batumis. Ini keluarga kami Pak Ibnu lagi perkawinan, mudah-mudahan pengantinnya dapat apa? Berkah. Berkah, sakinah mawaddah warahmah. Samara. Iya, siap. Terima kasih banyak Pak Rosehan. Jangan kada ingat lah. Keluarga besar yang ada di Banua Anyar dan sekitarnya. Yang kada ingat, 9 Desember 2020 datang ke TPS cucuk nomor 2. 2, Ibnu Sina Arifin, Banjarmasin Baiman. Lanjutkan. Ingat kuliner, ingat Banua Anyar, ingat nomor 2. Siap. Kawasan Banua Anyar menjadi salah satu destinasi wisata kuliner di Banjarmasin, sehingga warga nang ingin menikmati soto, ketupat batumis, hingga kuliner Banjar lainnya bisa datang ke kawasan ini.